Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Ford Focus 2017 model Titanium aracımız. İzzet kardeşimizin aracı Antep'ten yanıma geldi. Abimiz aracında eksik olan orijinal özellikle aracımıza bilgisayarla kazandırmış olduk. Hayırlı olsun abime. Aracımızda korna selamlama özelliğimiz yoktu. Bu şekilde duyduğunuz gibi kapılarınız kilitlendi gidebilirsiniz anlamında orijinal bir özelliği olmuş oldu. Bir diğer özelliğimiz, eğer kapımızın bir tanesi açık ise kapınızı kilitlediğinizde 2 kere korna vermesi, aracınızın kapısı açıktır gitmeyin olarak özelliği. Bir diğer özelliğimiz orijinal alarm. Aracımızda kilitledik ve araçtan uzaklaştık. Kilometre saatinde de ışıkta yanar zaten. Abi sen bu tarafa gel. Işığımız alarm uyarı ışığı arkadaşlar. Araca yaklaşmayın, dokunmayın olarak veriyor. Anahtarı sana vereyim abi. Kilit açmaya bas sonra. Uyku moduna girdiği anda 10 saniye 20 saniye sonra direkt kapıyı cam kırarak açtığımı veya maymuncukla açtığımı düşündüğü için alarm devreye giriyor. Bir diğer özelliğimiz, aracımıza eklediğimiz hıza duyarlı otomatik kapı kilitlememiz var. Hızlanınca arkadaşlar kapılar otomatik kilitlenir. Dost var, düşman var, sağa çeker, telefonla görüşüm dediğiniz anda biri gelir, bilmediğiniz kapıyı çat diye açar arkadaşlar. Hızlanınca otomatik kapı kilitlememizi aracımıza da kazandırmış olduk. Bir diğer özelliğimiz, aracımızda cam süremiz 6 saniye. Kapatmada normal standart oluyor arkadaşlar, 6 saniye. İndirirken 17 ve 18'de arkadaşlar aracımızın cam süresini 1 saniyeye aldım. Kumandam bozulmasın diye artık çok hızlı bir şekilde algılar ve iner. Bu da 2017-18'de yaptığımız cam kodlama süresini kısalttım arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz aracımızda 120 kilometrede sesli ikaz, ani fren ve kaza anında dörtlü yakma, hız engelini 240 yapma aracımıza kazandırdık. Bir diğer özelliğimiz ST logo karşılamamız var arkadaşlar. Orta ekranda ve kilometre saatinde ve teybimiz Sync 3'te arkadaşlar ekranımızda ST logo karşılamamız gördüğünüz gibi bu şekilde yapmış olduk, kazandırdığımız özelliklerden. Bir diğer özelliğimiz, aracımızda eklediğimiz ağlayan silecek var arkadaşlar. Camlarımızı yıkıyorum ve yıkama bittikten sonra aracımızda 5 saniye sonra tekrar bir kurulama yapar ve bitirme özelliği olmuş oldu aracımızda. Bir diğer özelliğimiz, pusulamızı ekledik buraya. Aracımıza pusulamız yoktu, bu geldi. Bir diğer özelliğimiz, aracımıza kazandırdığımız ST logo sport moduyla ST logo ile gelen sport modumuz var. Sürücü destek, ESP menü, sport modu arkadaşlar. Bu şekilde çekiş kontrolünü kapatır ve aracımızda sport modu adı altında menüye girmiş oluyor. Bir diğer özelliğimiz, klima menümüzü eklemiş olduk. Burada artık klima sekmemiz de geldi. Buradan görebilirsiniz. Aracımıza kazandırdık. Burada açma kapama yapabilirsiniz. Veyahut arkadaşlar sürümümüzü de göstereyim aracımızda. Ayarlar genel. SNC hakkında diye burada giriyorum. 2.2 idi. Arkadaşlar artık ekranımız 3.4 22.200 olarak ekranımız olmuş oldu. Bir diğer özelliğimiz, aracımıza eklediğimiz sesli klima komut var. Aracımızda sesli klima menümüz var arkadaşlar. Sesli komut özelliğimiz var ama klima algılama olayı olmuyordu. Klima 18 derece. Sıcaklığı 18 dereceye ayarlıyor. Artık arkadaşlar sesli komutunuzu klima olarak istediğiniz dereceye sesli komut olarak alabilirsiniz. İçeri soğudu ve tekrardan basıyorum. Klima Lütfen sıcaklığı söyleyin. 20 derece. Sıcaklığı 20 dereceye ayarlıyor. Önünüze bakıp ilerlerken arkadaşlar artık klima düğmeleriyle uğraşmadan aracınızda yaptığımız özelliklerden bunları kazandırdık. Aracımıza, İzzet abimize hayırlı olsun diyorum. Alarm menümüzde arkadaşlar kontağı kapatınca da iç bölge denetimi koruma altında
gördüğünüz gibi menüsü de açmış olduk. O alarmla beraber gelen bir özelliğimiz. Menüde alarmı göstermeyi de unuttum. Menüde de alarmımız oldu. İzzet abim nasılsın? Memnun oldun mu? Çok teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Gelmeyi hep düşünmüştüm. Bugüne nasip oldu. Çok uzun zamandır zaten aradım seninle görüşmek için bunu. Ama bugüne nasipmiş. Gerçekten eline koluna sağlık. Tavsiye eder misin? En çok beğendiğin iki özellik ne oldu? ST logosu oldu. Bir de böyle çalınmaya karşı korna. Ha, video oynatmayı unuttum. Pardon arkadaşlar. Ben bir de video oynatma aracımıza kazandırmış oldum. Göstereyim. Arkadaşlar video oynatmamız da geldi aracımızda. Sesi açamıyorum telif hakkı yememem için. Aracın içi gerçekten çok güzel oldu. Video kliple birlikte aracımıza kazandırdığımız bir sürü özelliğimiz oldu. Gerçekten araca tat verdi ve daha çok araca bağlılık gösterdi. Aracımızda kazandırmış olduk bu özelliklerimizi. Kontağı kapattım arkadaşlar ve kardeşimize de hayırlı olsun diyorum. Tavsiye ediyor musun abi? Tavsiye ederim. Çıkın gelin. Ben bu kadar olacağını düşünmemiştim. Hakikaten güzel oldu. İzzet abimiz gibi bu şekilde arabası olup da bizim mutlu olmak isteyen arkadaşlarımızı yanımıza bekleriz. Bu mühendisin arkadaşlar fabrika satış taktiği olarak bu şekilde çıkarttığı özellikler. Ford, Renault, Dacia, Volkswagen, Skoda, Seat, Audi'de arkadaşlar bunları yapıyoruz. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama. Birçok şehirde şubemiz var arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.